Ils ont des chapeaux ronds, vive la Bretagne. Ils ont des chapeaux ronds, vive les Bretons. Le folklore, certains seraient tentés de le laisser au vestiaire, parce que trop ringard en ces temps où la technologie tient trop souvent lieu de nouvelles religions, autrement dit de cache-misère sociale. Eh bien, disons-le tout net, nos anti-folklore auraient bien tort. Tout simplement parce que, comme on dit, il n'y a pas de fumée sans feu. Autrement dit, il y a beaucoup à apprendre des traditions populaires, mais aussi des idées reçues qui circulent allègrement. Précisons qu'une idée reçue est aussi communément admise qu'erronée. C'est ainsi que nous avons tous appris, souvent à l'école, que Jeanne d'Arc était bergère ou que Gutenberg a inventé l'imprimerie, ce qui est totalement faux. Avec nos confrères d'Ouest-France, nous avons donc eu l'idée de nous pencher sur les idées reçues colportées sur les villes du Morbihan, du Finistère, de l'Ille-et-Vilaine ou des Côtes-d'Armor, sans oublier celles de la Loire-Atlantique. Imaginez-vous en train d'écouter un chauffeur de taxi ou un cafetier de vanne de Rennes ou de Nantes vous dire « Ah, tout le monde dit ça de ma ville, ça fait 30 ans que j'entends ça. » Et pourtant, c'est totalement faux. Dans le rôle du chauffeur de taxi, le correspondant d'Ouest-France vous affranchit sur la réalité de l'expression « tonnerre de Brest » ou révèle que l'architecture actuelle de Saint-Malo n'est pas si proche des corsaires qu'on veut bien le dire. Des villes, nous passons aux Bretons célèbres, comme Pierre Cambronne, bien plus poli qu'on ne le croit vis-à-vis des Anglais, ou encore Éric Tabarly, qui n'a pas toujours été marin, comme on pourrait le croire. Évidemment, l'historien ne pouvait pas manquer de regarder de près les idées reçues sur l'histoire bretonne. Des irréductibles Gaulois popularisés par Astérix aux druides coupant le gui avec leurs fameuses faucilles en or. Idem pour l'absence de maquis organisée en Bretagne pendant l'occupation. Autant de billevesées auxquelles, hélas, on croit trop souvent dur comme fer. Last but not least, la vie quotidienne. Pas d'autoroute, dit-on, grâce à Anne de Bretagne. Ou encore, il pleut toujours en Bretagne. Faux, faux et archi-faux, comme il se doit. Vous allez voir, c'est très amusant de revisiter l'histoire ainsi. Les idées reçues sur la Bretagne, hors série d'Historia avec Ouest-France, à découvrir dès maintenant.